Thomas gal ceacht beg mata íana inis. Thomas a gal féchant méadú nó Iolrú inne. Céir é méadú. Siir is méadú ná nuair tá tú ghearra níos mú íana dúra de cíns. Mar hampla, bíonn an crán ag méadú nuair atá sé ag fás. Nó is féidir leis an ifir méadú nuair a bhíonn tú a Iolrú. Fan go bheice mós céirta ain ar an Scoil an seo. Os mo chórann seo amach tá chéire hachar difriúil agam agus tá trí réalt in ngach tachar. Trí, móda trí, móda trí, móda trí. Nuair a churann tú sin ar fad le chéile, dheann tú dó dhéag. Tá bailach eile chunéis sin na aana chomá is féidir an trí réalt in ngach tachar I bhéadú fá cethair. Trí fá cethair sin dó dhéag. Sin trí chéire úra dó dhéag. Tá cúpla bailach an is gur féidir méadú íana. Is féidir an simú leantach íana. Is féidir a bhéadú an ngrúpaí, agus is féidir méadú fada íana. An simú leantach. Támas a ghearra ráchéad tríocha a bhéadú fá cúig. Ráchéad tríocha a chuir le chéile cúig úr. Sin go leor chuir le chéile. An gap an chipse go mó éifeachta chaise. Darlumsa ní ha mar tóca se go leor ama agus béitú atógáil suas go leor popper I de chóplear chomá. Mó eile atá agan le méadú nó na Iolrú íana ná a bhéadú in ngrúpaí. Irís támas a méadú ráchéad tríocha fá cúig. Támas chun bhríse suas anseo I ráchuid. Is na hénta agus na dehanna. Támas gon an ifir beg go hógáil, an cúig agus bhríse síos. An chéad de talaid duna againn na cahamid ráchéad tríocha a bhéadú fá de. An freagar bhéis againn na 2,300. An sin brise muid suas in na hénta é. Támad gal an ráchéad tríocha a bhéadú fá cúig inis, agus an freagar a bhéis againn na 1,150. Nuair a churann smuid an grúpa sin le chéile, na dehanna agus na aonta, an freagar bhéis againn na 3,750. An mó eile atá againn ná an méadú ada. Is támas a gúsáid na mílsa, na céta, na dehanna agus na héanaid chun an som seo a dhéine. Mar a ecann se ber an gláir an seo támas a méadú ráchéad tríocha fá cúig. Tá na héanaid againn, tá na dehanna againn, tá na céta againn agus tá na mílsa againn. Mar sin, fá peann agus popper agus sinnamuid an ceiste len chéile. An chéad rud atá le duna againn ná an cúig a bhéadú fá na héanaid. Mar sin, cúig fá náid, tugann sé náid dúinn. Támas chun a bhéadú fá na dehanna, cúig fá trí a cúig. Nis, tá 5 beg an seachain mar níl man an cúig a thuairt ará go dtí na céta. Mar sin, cáma an cúig a chur síos, agus an haon beg a chur suas an seo. Inis, cúig fá dó, sin na de, agus an haon sin I haonéag. Inis, támas gula bóg ará go dtí lína na dehanna. Mar go bhfuil muid a dhéana sin, tá rud beg amháin le duna againn agus sin é an náid dríochta a chur isteach, margheall go bhfuil muid a méadú leis na dehanna. Inis, bóca muid ará. Haon fá náid, sin na náid. Haon fá trí, tugann sé trí dúinn. Agus haon fá dó, tugann sé dó dúinn. Inis, tá lína na néanaid ain, agus tá lína na dehanna ain, nús a bhí againn sna mó na eile. Agus inis támas go léad a chuir le chéile. Náid agus náid, sin náid, cúig agus náid, sin na cúig, trí agus haon, sin na cethair, agus dó agus haon, sin na trí. Mar sin an freagar tá againn nuair a churann muid le chéile iad ná 3,750.